madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kahpyi ya dat nngai law. Dai ni January shata 5 ya laban shani re, Jinghpaw shata maji ta praw 7 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, laika ka sara ni la sharai ka tawn da ai, kashu kasha ni gaw kanu kawa ntsa hta tawn da ra ai myit masa lam ni hte seng nna, kalang mi bai kam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai kanu hku kanu kawa, ramma shayi chyang sha ni e, anhte a kanu kawa ngu ai ni gaw Madu Karai Kasang a dat kasa ni rai nga ga ai. Anhte kashu kasha ni a chyeju madu ni mung rai ai zawn, kashu kasha ni gaw kanu kawa ni hpe hkungga lara madat mara ra nga ga ai. Kanu kawa ni hpe i hkungga lara ai wa gaw asak galu ai, nga nna Jajum laika hta tsun da nga ai. Anhte kashu kasha ni hkye la ai hpe hkam lu na matu gaw, kanu kawa ni a dawdan ai lam hpe hkap la ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, kawa gaw kashu kasha ni a hkungga shagrau gring ai wa hku nna, Madu Karai Kasang hpan da ai. Kanu a dawdan ai lam hpe san la nna, kawa a ga hpe kashu kasha ni a matu shagrin ai. Shi kanu hpe i hkungga shagrau ai wa gaw, ja sutgan mahkawng da ai zawn rai nga ai. Dai wa akyu hpyi ai shaloi gaw, Madu Karai Kasang hkap la na rai nga ai. Tinang a kawa hpe i shagrau sha-a ai wa gaw asak galu ai. Kawa a ga madat ai wa gaw, kanu a myit pyaw lam mung lu ai. Karai Kasang hpe i hkrit hkungga ai wa gaw, kanu kawa hpe i hkungga lara nna, shi hpe i mungkan ga de shaga la hkrum ai madu hku nna, shi hpe i pawn ba gawn lajang ra nga ga ai. Tinang a kawa hpe i bungli hte mung, n-gup aga hte mung, myit galu ai hte mung, hkungga lara ga nga nna tsun da nga ga ai. Dai rai nna, tsawra ai nu wa hpunau, ramma shayi chyang sha ni, kawa kaw nna kumhpa hpyi ai lam gaw, tinang a prat dung hkra gring nga ai rai nga ai. Kawa kaw nna akyu hpyi shaman ya ai lam gaw, kashu kasha ni a kun dinghku prat dingsa lu la nga ai, nga ai. Ndai Jajum laika ni gaw, kanu kawa ni hpe hkungga lara madat mara na lam a kaja ai akyu ara ni hpe madun dan ai rai nga ai. Anhte Jajum laika hta kasa Pawlu gaw, kanu kawa ni hpe hkungga lara na matu, anhte kashu kasha ni hta e lit nga ai lam hpe e, alu de na zawn rai nna sharin shaga lai wa ai. Anhte kashu kasha ni kaw nna, Madu Karai Kasang a ra sharawng ai lam hte maren, kanu kawa ni a ga hpe madat ga, kanu kawa ni a ga madat ai ngu gaw, tara ai lam rai nga ai. Kanu kawa hpe hkungga lara ga, ndai tara lam ni gaw, tinang a prat ngwipyaw na matu re ai lam hpe, kasa Pawlu anhte hpe i shadum da nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau, ramma shayi chyang sha ni e, kanu kawa a ga hpe madat ai gaw, hpaji jat wa ai, grau nna arawng sadang lu wa ai gaw teng sha rai nga ai. Kalang mi hta, Prussia hkawhkam Frederick the Great gaw, shi yup ni mahka n mai yup ai majaw, shi a asak sin hpyen la hpe laika buk langai la ya na matu hpyi ai da. Rai timung, dai asak sin hpyen la wa gaw hpa bai htang ai lam n nga ai majaw, hkawhkam wa gaw pawt nna, makau kaw nga ai shi a asak sin hpyen la wa hpe e sa nna yu dat ai shaloi, yup taw ai majaw, grau nna pawt ai da. Dai hpyen la wa gaw, laika kaku ntsa hta e lata mara nna yup taw nga ai da. Laika kaku ntsa hta mung, bawpen langai hte e n ngut shi ai laika langai hpe la nna hti dat yu yang, Shi gaw kanu hpang de ka da ai laika re hpe mu lu ai ta? Shi hti dat ai gaw, "Anu e, dai na ngai ma grai yup mayu ai, hpa majaw nga yang, n yup lu ai aten ni law ai majaw re. Ndai aten ndai nhtoi ni hta e ma a lit ang ai n rai timung, gumhpraw lu hkra nga nna, manang ni a lit hpe e ngai kaw nna sa sin taw nga ai. Ndai zawn rai nna, lu ai gumhpraw ni hpe anu hpang de shagun ya ai re," ngu nna ka n shangut shi ai laika hpe e hkawhkam wa gaw hti dat lu ai majaw, kanu a ntsa hta chyeju chye htang ai, myit su ai kasha a ntsa chye na mara dat ya nna, n sharawt ai sha, shi a gawk de bai wa ai ta? Shi a gawk de bai wa nna, ja htuk mi hpe la nna, dai asak sin hpyen la wa yup nga ai kaku ntsa hta e mara da ya ai ta? Kanu kawa hpe tsawra hkungga chye ai ndai asak sin hpyen la wa gaw, nau n na ai ten hta e hpyen du kaba byin lai wa ai ta? Anhte kashu kasha ni mung, kanu kawa hpe hkungga la ra ai, kanu kawa ga hpe madat ai, kanu kawa jam jau hkrum taw nga ai aten hta e, kanu kawa gumgai dingla ugut gu wa ai aten hta e, bai tam gawn lajang bau na matu mung, anhte hta lit nga ga ai re. Anhte gaw anhte a kanu kawa chyeju hpe n mai malap nga ga ai re. Dai zawn ja, san pra ai Rose of Lima gaw kanu kawa a chyeju hpe chye ai shayi numsha langai rai nga ai. Shi a lu su ai kanu kawa ni gaw, hpaga yumga hten nna, ruyak jam jau hkrum sha nga ai ten hta e, shi gaw nta langai ngai kaw e shangun mayam prat hku nna, shani shana bungli hpe e grai pu ba ai hku nna galaw let e, kanu kawa a chyeju hpe e bai htang lai wa sai lam hpe mung chye lu ai. Dai majaw shi gaw kanu kawa a chyeju hpe htang chye ai, myit su ai shayi sha rai nna, dai ni na ten hta e san pra ai masha langai rai wa ai rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra hkungga ai kanu kawa ramma shayi shadang sha ni e, anhte gaw asak aprat kaba timung, asak aprat kaji timung, tinang hpe shangai dai daw da ai, bau kaba da ai, gawn lajang da ai, shanhte a prat hpe rang let e, anhte hpe bau maga, pawn ba, makawp maga da ai kanu kawa a chyeju hpe myit dum let e, galoi mung kanu kawa hpe akyu hpyi karum ya nga ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Cardinal Charles Bo a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe i hkam madat la lu na ga ai. Ngang gring ai matai hpe myit mada ai sak hkrung lam. Shingkang mada ai tsawra ai nu wa hpunau ni, ngwipyaw nga mi ga. Ara rai sa, kaja ai hte sadi dung ai mayam e, arai loi sha hta nang kangka rai nit dai. Dai rai nna, arai law law a ntsa e ngai nang hpe san tawn da na de ai. Na Madu a kabu gara ai hta nang shawng lawm u. Mahte laika daw kaba 25, daw kaji 21. Hkristu hta tsawra ai hpung masha ni, masha law law gaw anhte a ndai mungkan sak pra gara hku she htum mat na kun? Ngai gaja wa akyu rawng ai hku sak hkrung nga sai kun? Nga nna myit su maru san yu chye ma ai. Dai ni, ngang gring ai mahtai hpe myit mada ai sak hkrung lam hpe garan kaja mayu ai. Anhte a sak hkrung lam hte seng nna, atai kachyi mi sha pyi la nna, dinglik e yu sai kun? Ndai mungkan sak pra tawt lai mat ai hpang hpa ni ngam kau da na kun? Kaja ai lam ni ngam kau da lu hkra shakut sak hkrung la sai kun? Anhte dinglik yu sai kun? Anhte yawng gaw anhte a sak prat hta awng dang ai lam lu la na hpe myit mada ai hkrai rai nga ai. Ginsup shakut taw nga ai ma langai mi gaw jau ngut ai hte, ginsup ninghkring kaba tai wa na hpe myit mada let ginsup shakut taw nga ai. Shingni hpe hkaja ai wa mung majoi dum shapyaw chyai na sha, myit mada ai n rai nga ai. Tinang hpe n-gun jaw ya ai masha law law a man e shangwi shapyaw lu nna, au dang ai shingni ninghkring tai na hpe myit mada let shagun nga ai rai nga ai. Anhte yawng gaw mungkan bingra hta ngang gring ai, au dang ai lam hpe lu la myit mada ai hkrai rai nga ai. Anhte n nga mat wa tim pyi, masha ni myit dum nga na kaja ai lam ni ngam kau da mayu ai hkrai rai nga ai. Ndai zawn myit mada chye hkra mung, Karai Kasang shi hkum na anhte shinggyim masha ni hpe grai hpring tsup hkra lajang hpan da nga ai. Anhte mahtang Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe malap kau nna, anhte ra ai de yawng mat wa chye nga ai. Awng dang wa ai ten rai dum mat wa chye nga ai. Awng dang wa ai lam hpe arawng sadang hpe tinang a matu sha mi mat wa chye nga ai. Ngang gring ai mahtai hpe myit mada ai sak prat gaw dai hku rai nga ai. Yawng a man e mying gum hkawm wa nna, yawng a n-gup hta sum kajai wa na matu myit mada ai n rai nga ai. Awng dang ai lam ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ai rai nga nna, shi yaw shada ai lam hta sadi dung ngang kan ai hte hkan sa ai lam hku nna sha, lu la mai nga ai hpe dum nga ga. Anhte a myit mada lam gaw, mungkan a sam madang hku shadawn ai n re ai sha, Karai Kasang hta sadi dung hkan sa ai lam a abu asi sha rai nga ai. Mahte laika daw kaba 25 daw kaji 21 hta, ara rai sa, kaja ai hte sadi dung ai mayam e, arai aloi sha hta nang kangka rai nit dai. Dai rai nna, arai law law a ntsa e, ngai nang hpe sa na dawn da na de ai, na Madu a kabu gara ai hta nang shang lawm u, nga nna Karai Kasang tsun ai mungga hta sadi dung ai lam she awng dang lam madaw re hpe asan sha shadum ya nga ai. Dai re ai majaw, anhte a ngang gring ai myit mada lam gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai hpe mada hkan sa ai sak prap she rai ra nga ai. Anhte myit ra ai htan, Karai Kasang yaw shada ai hpe hkap la myit mada chye ra nga ai. Karai Kasang gaw anhte yawng a matu kaba la ai masin nga nga ai. Ndai masin hta shang lawm yang she, mungkan ga na awng dang ai lam ni yawng hta ngang gring ai awng dang ai lam hpe lu la na rai nga ai. Anhte lu tawn da ai ndai mungkan ga a awng dang ai lam arawng sadang ni yawng gaw, lani mi hta hten run mat na sha rai nga ai. Anhte a Karai Kasang gaw hkawhkam langai mi hku nna galoi mung up hkang nga na sha rai nga ai. Madu Yesu a shaman chyeju anhte hkam la lu na rai nna, shi hte rau htani htana ningngai nga lu na rai nga ai. Dai re ai majaw, nu a hpunau ni, dai ni anhte htani htana ngang gring ai mahtai awng dang lam hpe myit mada chye na matu shakut sa wa ga. Karai Kasang hpe sadi dung ai hte tsawra chye wa hkra shakut ga. Tinang a dinghpu wa hpe mung shakrit shanglem ai hte tsawra matsan dum lama chye ai magam bungli ni hta mung shakut ga. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 19, 20 hta shadum da ai hte maren, manu e mung n sha, lakut e mung n lagu kau lu ai sutgan mahkawn na ahkan lu nga ai hpe dum nga ga. Dai ni anhte myit lu ai hta grau kaba ngang kan ai mahtai myit mada let, sak hkrung na ahkang Karai Kasang jaw ya na hpe dum nga ga. Karai Kasang yaw shada ai hte maren, anhte byin wa lu hkra, Karai Kasang a lam woi la ai lam hpe hkam la ga. Karai Kasang hta myit masin hkumhkrang mahkra manoi nga lu nna, hpring tsup ai, ngang kang ai, kabu pyaw lam hpe hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dak ai. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Mahkra dan chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Brang Kahtung Jau Aseng Dunghkung mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing Jau Aseng lana sara ninghtawng, lana zup ja IDP kyem masum kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai. Lai wa sai December shata 29 hta shangai nhtoi ladu hkrum la lu sai, Zinwa Hkawn Tawng grau nna asak galu ngwi pyaw hkam ja nga u ga, nu a hkritung kaw nna Karai Kasang jaw ya ai chyeju hte, dai ni du hkra ngwi pyaw hkam ja nga lu ai majaw, Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai, shangai shaprat chyu jaw bau kaba ai chyinghkai nu hpe mung chyeju dum nngai. Lai mat wa sai ten hta hkam kaja ai chyeju hkam la lu ai hte, mayak mahkak yawng hpe tawt lai lu ai zawn, matut nna shawng lam de rai timung, myit mang galaw hkawm sa ai lam magam bungli mahkra hta Karai Kasang lawm ya rit ga, ma yan hpe rai timung atsawm sha woi sanum lu ai kanu rai u ga, makyin jinghku hte manaw manang ni hpe mung woi sanum lu ai kanu tai wa lu hkra akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jaw Ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Rang kaw shanu nga nna ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Changma Bawk Ja gaw shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Anhte nkau mi, ngai gaw kanu kawa mung n lu mat sai jahkrai kasha re ai nga tingnang hkum hpe matsan n dum tim, tinang a madu wa ni gaw gumhpraw gaw n jaw ra ai hta lang na matu mung, n-gup she su hkra tsun, kamoi ni kaw hpyi na lang ra ai shing n rai, madu wa ni kaw la lang yang mung, ra ai hku n lu lang rai, hpa hkum hkra n lu, sha mayu ai lam mung n lu sha, hkam sha nga ai kanau kasha ni, ningrum ningtau ni hpe tsun shadum mayu ai gaw, nang tam ai gaw, na a nta masha ni na a matu n re i, na a madu jan hpe mung ra ai mari la na matu, loi sha gaw jaw lang u. Tinang a ningrum ningtau jan, tinang a kanam kahkri ni hpe gaw atsawm sha makawp maga nna, kaja ai lam hta lam madun let e, shanhte hta ra ai lam ni hpe karum n-gun jaw la ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Lungsha Yang Jau Ginwang, Nsi Yang mare hta shanu nga nna, ya Myitkyina Njang Dung Jau Aseng kaw shanu nga let e, magam bungli a majaw Pawngwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM magam gun ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai. Karai Kasang a chyeju san san a majaw, anhte Myitkyina Saradaw Sasana hta nawku hpung masha ni a matu, sagu rem wa saradaw ningnan, Wa Jau John Mung Wan Lasam hpe e lu la saga ai. Anhte Katolik nawku hpung masha ni yawng wa saradaw ningnan hpe Karai magam lam hta prat tup san seng ai myit masin hte ap nawng daw jau lu na matu akyu hpyi karum ya nga ga. Du wa na, January shata 12 ya shani galaw na, saradaw ningnan shatai poi misa lamang hta mung, anhte nawku hpung masha ni yawng sa du akyu hpyi kabu shang lawm ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lahpai Zaw Hkam mahkawn dai, Myu Tsaw Salum ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk Chye Na Lawk kaw shanu nga ai Maran Adim kaw nna, Sinlum Aura mare na sara kaba naw sa dum nta masha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja ai hte, nawku hpung masha ni hpe myit galu kaba rai, woi awn sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng, Hpalen mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Madu Yesu woi la sai Kela Maran Tu hte, Jidwi Yawsep Labang Tang, Hkaila Pawlu Maran Shaloi hte, Hkai Cecilia Nbrang Lu, Hkaila Maran Htun, Manmaw Deng 2 na, Hkai la maran naw ni a wenyi ni, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya ai hte, ngam nga ai anhte kashu kasha dum nta masha ni, jinghku jingyu ni yawng, myit shalan shabran hkap madat la lu mi ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shuli Jau Ginwang, Nawng Lung mare kaw shanu nga ai Cecilia Paulu Bawksin kaw nna, ya ten hta mungdan a matu shakut nga ai, Gu Gabriel Lashi Awng Lai ngwipyaw hkam kaja nga u ga, gu hte rau sha shakut nga ai ni yawng hpe mung, Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya nga u ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai, Jan Teresa Tawshi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten Jinghpaw mung Samaw mare kaw shanu nga ai, Amoi Tau Je Hkawn Mai, Arat Sahkung Lum Je, Arat Sahkung Lum Hkawng, Aning Sahkung Lum Naw, Aning Sahkung Lum Tse ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu nna, kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kuhkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, amyu mungdan a matu shakut nga ai myu tsaw mung tsaw share ninghkring ni yawng hpe Karai Wa lam woi bau sin makawp maga ya nga u ga, myu tsaw share ninghkring ni yawng ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Agnes Mahaw Kainan hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai myu tsaw salum ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.